Today I am finishing off my testimony. So lapho engigcine khona ngagcina sengishisile yonke into ebengisebenzisa. Where I ended, it was where I had burnt everything that I was using. Ngabe sengiyahamba e-church. And then I went to church. So since last year bengikhuleka ngifasta. So since last year I was praying and I was fasting, But bengingakabhabhathizwa esontweni le bengihamba kuyo. But I was not yet baptized in the church where I was attending. Because bengingakabi sure ukuthi yisonto uNkulunkulu angifake kuyo noma akuyona. I wasn't yet sure if this was the church that God has put me into or not. But ngabe sengiyabona uSister Nyasha akhuluma ku podcast ka Chris. Then I saw Sister Nyasha speaking on the Chris Network podcast, So ngayithanda. And then I loved it. So ngase ngithi yisonto engizongena kuyo le. So then I said, "This is the church that I want to attend." Hallelujah. Ngithe mangibuya lapha Then when I came here, ngajabula. I was very glad. Ngathi since ngihambe esontweni, I said, "Since I've gone to church, le isonto iyaconfirm ukuthi uNkulunkulu ungilethe la. This confirms that the Lord brought me to this church." So ngibonga uNkulunkulu ukuthi lokho engiqala ukuzalana And I thank the Lord that since I've been coming here, usengibusise ngento eziningi. He has blessed me with many things. Cause usuke wangibisela emuva lapha kade ngingasakwazi khona. He took me back to where I did not know. Ngithe mangikhula bengihlabele esontweni. Growing up, I used to be someone who used to like sing in the church. But uNkulunkulu ubuye wangibisela khona. Then the Lord took me back there, Wabe seyangibusisa nge-true gospel. And then He blessed me with the true gospel. So today ngizocula A1. Today I will sing one song. So ngithanda ukujabula ingoma le ithe phambi kokuba ifike. This song says, "Before it arrives," 8 May. Before on the 8th of May, Ngaba ne-challenge. I had a challenge. Ngabona phambi kobuso bami kune-word engiyibonayo. I saw a certain word in front of my face, But bengingakhoni ukuthi ngiyifunde ukuthi ithini. But I could not read what it says. So ngathi uma ngishayisa emsebenzini ngabe sengisiya komunye umkhulu lomunye umama ngabantu engikhuleka nabo eSoweto. So after knocking off from work, I went to a certain old man and a certain old woman. It's people that I pray with in Soweto. Ngabacela ukuthi ngicela bengikhulekele kune-word engiyibonayo but angazi ukuthi ithini and ngibona nento ebengizenza phasi today ungathi yinto ezintsha. So I asked them to pray for me or with me because I was seeing this word that was written in front of me. I don't know what this word was, but then I would see things that have happened in the past as though they've just like they are fresh things again. So base beyangikhulekela. So they prayed for me. And bathe uma beqeda ngazwa sengiphilile. When they finished praying for me, I felt myself healed. So 9 May ngabe sengiya emsebenzini. So on the 9th of May, I then went to work. Ngithe uma ngihlele emsebenzini bengiphuza itiye. When I was sitting at work and drinking tea, Ngase ngizwa kunomuntu oculayo ngaphakathi kwami. I heard someone singing inside of me. Ngase ngizwa bathi thatha ipheni nephepha. Then I felt that I should take a pen and a paper, Ngabe sengiyabhala phansi. And then I wrote down. Ngase ngizwa bethi thatha ifoni urekhode. I then felt that I should take the phone and record. Ngabe sengiyarekhoda. Then I started to record. So ngabe sengiqala ukuyihlabelela ingoma leyo. So then I started to sing the song. So ngizothanda ukuthi ngiyicule namhlanje. So I would like to sing that song today. Jesus, Jesus, hallelujah. Jesus, Jesus, hallelujah. Jesus, Jesus, hallelujah. Jesus, Jesus, hallelujah. You are holy, Lord, hallelujah. You are holy, Lord, hallelujah. Hallelujah. You are King of Kings. Hallelujah. You are King of Kings. Hallelujah. You are Lord of Lords. Hallelujah. You are Lord of Lords. Hallelujah. You are glory, Lord. Hallelujah. You are glory, Lord. Hallelujah. You are holy, Lord. Hallelujah. You are holy, Lord. Hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I'd like to thank the Lord very much. Lokhu engibuyileyo kule ibandla Since I've come to this church, uzibonakalisile phezu kwempilo yami. He has revealed Himself in my life. Ngiyabonga kakhulu. I'm grateful. Amen. Amen. Hallelujah.